Zdravo, vi gledate serijal Renoviranje salonca. U današnjoj epizodi pokazat ću vam kako se pravilno malterišu i ravnaju zidovi. Dakle, pošto je u pitanju salonac, reč je o zgradi koja je stara oko 100 godina. Malter koji sam zatekao na ovom zidu i na ovom zidu ovde, bio je izuzetno ispucao i doneo sam odluku da ga potpuno skinem. To sam posebno uradio zato što će se ovde nalaziti kuhinski nameštaj i ukoliko zidovi ne budu bili ravni pod pravim uglom, taj ugao će se negde vidjeti. Situacija sa kojom se možete susresti jeste da radite sa zidovima koji su nastali u različito vreme i koji su različitog kvaliteta zidenja. Na primjer, ovaj zid je originalan, dok je ovaj pregradni zid izgrađen pre nekih 50 godina. Kao što vidite, pri zidanju ovog zida nisu korišćene isključivo cele cigle kako bi trebalo, već su umetani parčići cigli i to na sredinu reda. Što znači da ovaj zid nije najkvalitetnije sazidan. Nakon skidanja starog maltera, a pre stavljanja novog, potrebno je pripremiti zidove. To je proces koji obuhvata veći broj koraka, od kojih su neki obavezni, a neki nisu. Sada ću vam pokazati šta sam ja uradio. Prvi korak je skidanje zaostalog maltera pomoću špahtla. To se drugčije zove špahtlanje zida. Proces je jako jednostavan, uzmete špahtlu i krenete da stružete po zidu. Gde god vidite malter koji je zaostao na cigli, on će prosto krenuti da spada, zato što je on slabo vezan. I te sve slabo vezane delove želimo da uklonimo. Na ovom zidu je već to urađeno, tako da ja to ne mogu da pokažem, ali vidjet ćete i sami kada budete radili, ništa to nije neka ozbiljna nauka. Sljedeći korak je takozvana abrazija zidova, što znači duboko struganje zida kako bi se površinski sloj na kome se nalaze nečistoće, masnoće i sve drugo što je zaostalo i što bi smetalo vezivanju materijala skinulo. Način na koji se to radi jeste tako što se kupi ovakva metalna četka koja se montira na brusilicu. I onda se prolazi po površini zidova, a ona svojom silom skida taj površinski sloj i dolazi se do ove malo intenzivnije crvene boje. Kada budete koristili brusilicu, vodite računa da on ima dovoljnu snagu, da ima bar 2000 W ili više. Zato što koliko budete koristili slabiju brusilicu, ona će se pregrijati i možda crći. Ako nemate jaku brusilicu, možete je pozajmiti ili iznajmiti uz novčanu nadoknadu na jedan dan koliko vam najviše treba da sastružete veliki broj zidova. Ovi zidovi su već svi pređeni metalnom četkom, odnosno završena je abrazija, a ja vam ne mogu pokazati snimak toga zato što nastaje toliko velika prašina da nije moguće koristiti opremu za snimanje u istoj prostoriji. Sljedeći korak je izduvavanje zaostale prašine u fugnama i šupljinama koje se nalaze među ciglama pomoću kompresora. Uzmete ovaj pištolj i jednostavno prelazite celu površinu zida i na taj način isterujete prašinu. Imajte u vidu da mi je za ovaj korak neophodna maska jer će opet nastati veliki oblak prašine koji sprečava normalno disanje. Abrazija zidova metalnom četkom i izduvavanje prašine kompresorom nije nešto što možete da uradite ukoliko nemate adekvatan alat. To je preporuka koja vam garantuje da će malter koji ste stavili dobro prijanjati uz podlogu. Ali treba da imate u vidu da to nije nešto što mora da se radi u svim slučajevima, već je pre potrebno to uraditi ukoliko su u pitanju posebno problematične površine. Na primjer, to mogu biti zidovi koji su bili izloženi spoljašnjim uslovima dugo, ako je na njih bilo zalepljeno nešto što se pri skidanju nije do kraja skinulo, što je ostavilo jedan debeo film ili nešto drugo što bi zaista dovelo do toga da malter ne može da se veže. Recimo, u ovom stanu ja smatram da je to bilo neophodno uraditi u kupatilu, u delu zidova pri dnu, na koji je bio zalepljen kondor, koji je posle skidanja štemalicom ipak ostavio jedan crni sloj koji se tek potpuno skinuo korišćenjem metalne četke. Nakon izduvavanja prašine kompresorom, potrebno je celu površinu zidova usisati. Uzmete usisivač, stavite ovako široku četku i pređete sve površine. Nakon isisavanja prašine, zidove je potrebno odmasliti. To znači da ih je potrebno oprati i u tu svrhu možete da koristite kalijumov sapun koji se može kupiti u gotovo svakoj farbari i ribaću četku. Malo sapuna stavite na četku i krenete da ribate zidove.
Zidove smo oprali i sačekali da se osuše. Sada ide sledeći korak, a to je stavljanje osnovnog premaza ili primera. Primer se upotrebljava iz dva razloga. Prvi je da se smanji preterana vodoupojnost površine, a drugi je da se vežu slabo vezane čestice koje su uvek morale da zaostanu na površini. Prema uputstvu od proizvođača, za kontaktni premaz pre nanošenja maltera, ovaj primer se razređuje u proporciji 1:2 sa vodom. Pripremljeni rastvor sa podlogom možete nanositi na dva načina, pomoću prskalice i pomoću četke. U oba slučaja važno je da podloga dospe do svih površina i unutar svih šupljina. Pošto se radi o staroj cigli, naneo sam primer 2 puta. Vodoupojnost predstavlja sposobnost materijala da u sebe upije određenu količinu vode za određeno vreme. Smanjenje vodoupojnosti kod izrazito vodoupojnih materijala, kao što je na primjer cigla, pomaže da se voda ne upije previše brzo iz maltera u ciglu pri sušenju maltera. Ovo je važno zato što se na taj način smanjuje verovatnoća da će se u malteru prilikom sušenja pojaviti pukotine. Takođe je važan i drugi razlog zbog koga se koristi podloga, a to je vezivanje slabo vezanih čestica prašine. Sloj prašine koji je zaostao na nekoj površini može izazvati da materijal koji se na tu površinu nanosi zajedno sa prašinom otpadne. Ipak, za sušenje maltera i njegovo vezivanje je ključno da podloga ne bude potpuno vodoodbojna. Zato treba da koristimo podlogu prema uputstvu proizvođača i prema razblaženju za našu namenu. Kada sučete malter i povodite stare instalacije, u zidovima ostane veliki broj rupa koje je potrebno popuniti. Za popunjavanje rupa i širokih fugni preporučuje se korišćenje reparatornog maltera. Ovi malteri dozvoljavaju nanošenje u većoj debljini, a da pri tome ne gube na karakteristikama. Radi boljeg prijanjanja maltera, zidove sam neposredno pre stavljanja poprskao vodom. Evo kako izgleda ovaj prvi zid nakon popunjavanja. Prelazimo na sledeći. Da bi se dodatno ojačao prostor oko rupa, preporuka je da se zalepi fasadna mrežica najmanje 50 cm oko sredine rupe.
Kada radite sa visokim plafonima, otežavajuća okolnost je što svi ovi radovi traju dosta duže i morate mnogo puta da se penjete na merdevine. Isti postupak sam ponovio i u kupatilu. Preostalo je još samo da se zidovi armiraju mrežicu. Za ovo je najbolje koristiti lepak za keramiku, mada iskustvo pokazuje da se mrežica može dobro zalepiti i ako se koristi mešavina lepka i maltera u odnosu 1:1. Po pravilu, prvo se nanosi lepak na zidove bez mrežice, zatim se utapa mrežica, a onda se još jednom površina zaglađuje gletaricom. Nije preporučljivo prisloniti mrežicu na čist zid i onda je samo premazati lepkom. I nakon ovoga, zidovi su skroz spremni za malterisanje, što ću vam detaljno pokazati u sljedećoj epizodi. Ako vam je ovo bilo zanimljivo, lajkujte video i potpišite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Svako dobro!